מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ה עמוד ב'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לרפואה שלימה פון ישראל ברוך בן מרים, זאל האבן א רפואה שלימה בקרוב ממש. לאמיר נעמען די משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, האיש מצווה על פריה ורביה, די ערשטע מצוה פון די תורה, די מצוה פון פריה ורביה. זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז א מצוה פאר די מאן, אבל לא האשה, נישט פאר די פרוי, זי דארף נישט מאכן די מצוה. יעצט למעשה איז דא א דעה חולקת, רבי יוחנן בן ברוקה אומר, ער זאגט ניין, על שניהם הוא אומר, ויברך אותם אלקים, ויאמר להם אלקים פרו ורבו. פרו ורבו מיינט בלשון רבים, דו האסט א מצוה, דו האסט א מצוה, דאס הייסט סיי די מאן סיי די פרוי ביידע האבן די מצוה, און פאר דעם קען מען נישט זאגן דאס איז א מצוה נאר פאר די מאן, ניין זאלסטו וויסן דאס איז א מצוה פאר ביידע געגעבן געווארן. יעצט לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דא, און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, מנא הני מילי? לאמיר ערשט זיך צונעמען צו שיטת תנא קמא. תנא קמא זאגט מיר ס'איז א מצוה פאר די מאן, גארנישט איינגעלייגט מיט די פרוי. לכאו' דארף מען פארשטיין, מיר ווייסן דאך אז יעדע מצוה וואס איז א מצוות עשה שהזמן גרמא, איז אוודאי די פרוי איז פטור דערפון. די מינוט וואס ס'איז נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא, אוודאי די פרוי מחויב דערמיט. יעצט פרו ורבו איז דאך נישט געבינדן צו א צייט. אויב אזוי דארף מען עכטיג פארשטיין פארוואס זאגט מיר תנא קמא די פרוי זי האט נישט די מצוה? וואס איז פשט אין דעם? און פאר דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי. איז ברענגט די גמרא דא צוויי תירוצים. אמר רבי אילעא משום רבי אלעזר ברבי שמעון, זאגט אזוי, אמר קרא די תורה זאגט אונז, ומלאו את הארץ וכבשוה. די זעלבע פסוק ווי רבי יוחנן בן ברוקה האט געברענגט אין די משנה, ענדיגט צו און זאגט אונז, ומלאו את הארץ וכבשוה. וכבשוה מיינט נעמט זי איין. conquer ן, אייננעמען, דאס איז א זאך וואס דער מאן מאכט. און פאר דעם זאגט די גמרא איש דרכו לכבוש, ואין אשה דרכה לכבוש. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען צום סוף פונעם פסוק זאגט מיר די תורה, איך האב עפעס א דזשאב פאר די מאן, לכבוש, וואס דאס איז זיכער נישט פאר די פרוי, אבער זאלסטו וויסן די אנהייב פונעם פסוק רעדט זיך אויך נאר צו די מאן. יא טאקע פרו ורבו. יא אוודאי ווייל די מאן מוז האבן די פרוי אנע דעם קען ער עס נישט מאכן. אבער אויף וועם ליגט די חיוב? ווער דאס וועמענס תפקיד איז עס אויף די וועלט? דאס איז אוודאי די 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 מאנ'ס דזשאב נישט פאר די פרוי. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אדרבה וכבשוה תרתי משמע, אז דו נעמסט שוין דאס ווארט וכבשוה, דאס איז דאך געשריבן בלשון רבים. בלשון רבים מיינט דאך צו זאגן, סיי די מאן סיי די פרוי, און פארקערט די תורה וויל דיר ווייזן זאלסטו וויסן ס'איז א דזשאב פאר יעדעם איינעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רב נחמן בר יצחק, איך איך וכבשה כתיב. אז דו קוקסט אריין אין תורה, זעט מען דאך נישט קיין פינטלעך. דאס הייסט די ו' שטייט דאך נישט דארטן. און באמת קען איך עס ליינען איך וכבשה, און נעם זי איין. דאס הייסט בלשון יחיד. נאר גראדע מיר ווייסן על פי מסורה ווי מען דארף לייגן די פינטלעך. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען די תורה רעדט דא רעדט די תורה נאר צום מאן. ווייל דאס איז די מאנ'ס ארבעט ער זאל איינ conquer ן, ער זאל אייננעמען דאס איז א דזשאב פאר די מאן. נאר גראדע מען רעדט דא פון אלע דורות, וכבשוה דאס איז ענקער דזשאב יעצט פון די מענטשן וואס מען דארף יעצט טון אויפן וועלט. אבער באמת צו וועם רעדט מען דא צו די מענער? און אזוי ווי די סוף פסוק רעדט מען דארט צו די מענער, איז אויך די אנהייב פונעם פסוק פון פרו ורבו זאלסטו וויסן דאס איז א דזשאב פאר די מענער. אוודאי, מען דארף רעדן בלשון רבים, ווייל די מאן אליינס קען עס נישט מאכן, ער מוז האבן די פרוי דאס קענען מקיים זיין, אבער אויף וועם ליגט די חיוב, אויף וועם ליגט די מצוה, דאס איז אוודאי נאר אויפן מאן. רב יוסף אמר מהכא, רב יוסף זאגט, לאמיר דיר געבן א צווייטע מהלך. דער פסוק זאגט אונז דארט אין פרשת וישלח, דער רבונו של עולם רעדט צו יעקב אבינו, און ער זאגט צו אים, אני קל שקי פרה ורבה, ולא קאמר פרו ורבו, ער נוצט נישט דעם לשון פון לשון רבים פרו ורבו, ניין ניין ניין, ס'איז דיין דזשאב, און פאר דעם לערן איך פון דארטן זאלסטו וויסן, ס'איז דעם מאנ'ס דזשאב, ער דארף עס טון. איי מ'האט דאך געזען די פסוק אין בראשית רעדט יא פרו ורבו, רעדט דאך יא בלשון רבים, אויב אזוי זאלסטו מיר זאגן איין מינוט, דארטן זע איך דאך יא קלאר אז די פרוי דארף עס מיטמאכן, און אויף דעם די תירוץ זאגט ער ניין, דארטן איז ויברך אותם, ס'איז נאר א ברכה וואס די אייבערשטער האט געגעבן, ס'איז נישט די ציווי, די ציווי לערן איך פון דא, און דא רעדט ער טאקע בלשון יחיד. דארטן רעדט ער בלשון רבים ווייל ער רעדט צו אדם און חוה, זאגט ער זאלסטו וויסן, פרו ורבו, אוודאי בלשון רבים, דאס איז ענקער ברכה וואס איך געב ענק, אבער נישט אז די חיוב, די חיוב איז באמת נאר פאר די מענער. לאמיר ברענגען נאך א מימרא, ואמר רבי אילעא משום רבי אלעזר בן רבי שמעון, מותר לו לאדם לשנות בדבר שלום, אמאל ווען עס קומט צו א זאך וואס מען דארף האלטן שלום, מעג מען משנה זיין ווערטער, שנאמר ווי איך זעה דארטן שטייט אין פסוק, אביך צוה, די ברידער זאגן פאר יוסף, דער טאטע לעבט שוין נישט, און מען זעט די relationship עפעס נישט פונקטליך די זעלבע, האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן אז דער טאטע האט באפוילן פאר זיין טויט, כה תאמרו ליוסף, אנא שא נא, כאילו פארגעב זיי פאר די עבירות, פארגעב זיי פאר וואס זיי האבן געטון צו דיך. יעצט באמת אז מען זוכט ווי האט יעקב אבינו עס געזאגט פאר די קינדער, ער האט קיינמאל נישט געגעבן אזא message מען זאל עס איבערגעבן פאר יוסף. נאר די כולם האבן פארשטאנען אז מען דארף דא עפעס מאכן שלום, מען דארף זיין צוזאמען אויף א גוטן אופן, פארדעם האבן זיי געזאגט זאלסט וויסן אביך ציוה, אבער באמת איז דאס קיינמאל נישט געווען א זאך וואס די טאטע האט געזאגט. רבי נתן אומר, רבי נתן זאגט אפילו מצוה, א שטארקערע לשון, אמאל קען עס זיין אפילו א מצוה, שנאמר ווי איך זעה אין פסוק שטייט, ויאמר שמואל איך אלך ושמע שאול והרגני, דארטן רעדט מען דער רבונו של עולם געגעבן א ציווי פאר שמואל זאל גיין איינזאלבן איינע פון די קינדער פון ישי, ער האט דאך נאכנישט געוואוסט וועמען, אבער ער האט מורא געהאט, וואס איך וועל גיין, שאול וועט מיך פרעגן וואו גייסטו, און וואס, כ'וועל אים זאגן איך גיי זאלבן דיין נייע קעניג בשעת ער איז קעניג, האט דער רבונו של עולם געזאגט ניין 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 איך האב אן עצה פאר דיך, גיי דארטן, זאלסטו מיטנעמען ויאמר ה' עגלת בקר תיקח בידך, זאג אים ניין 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 דו גייסט נאר מקריב זיין א קרבן, פארדעם גייסטו אהין דארטן, ממילא וועט דיך נישט suspect ן okay דו מאכסט עפעס פאלש מילא וועסטו קענען גיין דארטן אויף א זיכערן אופן. זעט מען אז דער רבונו של עולם אליין ער האט אים געזאגט גיי משנה זיין פארוואס ווייל ס'איז געווען א דבר שלום און פאר דבר שלום דארף מען משנה זיין ווערטער. דבי רבי ישמעאל תנא, גדול השלום שאף הקדוש ברוך הוא שינה בו, מען זעט אפילו נישט נאר אז דער רבונו של עולם האט אים געגעבן א עצה ווי למשל ביי שמואל האט געגעבן א עצה טו אזוי כדי נאר וואס, אמאל דער אייבערשטער אליינס האט משנה געווען די ווערטער, פארוואס? ווייל איך זעה דארטן ביי די מעשה מיט שרה, מיט אברהם אבינו, די מלאכים זענען געקומען, דמעיקרא כתיב ואדוני זקן. שרה אמנו האט געהערט די message, זי גייט האבן קינדער, זאגט זי וואס? ואדוני זקן ווי קען עס בכלל זיין, כאילו זי לאכט. ולבסוף כתיב, למעשה ווען דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אברהם אבינו, האט ער געזאגט, ואני זקנתי, ווען דער רבונו של עולם זאגט איבער די ווערטער וואס שרה כאילו האט געלאכט און כאילו איז געווען די טענה וואס דער רבונו של עולם האט געהאט, ער פרעגט אברהם אבינו היתכן דיין ווייב לאכט? היפלא דבר, אבער למעשה די ווערטער כאילו האט ער געזאגט פאר אברהם אבינו, דיין ווייב זאגט נישט אז דו ביסט אלט, נאר וואס ואני זקנתי, כאילו זי זאגט אויף זיך אליינס אה זי איז שוין אלט, איי זי האט קיינמאל נישט געזאגט אזא סארט זאך, ניין נאר מפני השלום האט דער רבונו של עולם גענומען די ווערטער און זיי געטוישט כדי צו האלטן די שלום בין איש לאשתו. געשטאנען די משנה, רבי יוחנן בן ברוקה אומר, איך קריג זיך. זאלסטו וויסן די מצוה פון פריה ורביה איז געגעבן געווארן סיי פאר די מאן און סיי פאר די פרוי. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי איתמר. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין זיין שיטה. און פאר דעם באמת האבן מיר געלערנט רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, חד אמר הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, וחד אמר אין הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה. איך האב דא עפעס א מימרא פון רבי יוחנן, עפעס א מימרא פון רבי יהושע, און איך בין נישט זיכער ווער האט געזאגט וואס. איינער האט געזאגט די הלכה איז ווי רבי יוחנן בן ברוקה, די מצוה פון פריה ורביה ליגט אויף ביידע סיי מאן און סיי פרוי, און איינער האט געזאגט ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן די מצוה ליגט נאר אויפן מאן, די פראבלעם איז נאר איך ווייס נישט ווער געזאגט וואס. און אויף דעם וויל איך גמרא זאגן זאלסטו וויסן, תסתיים דרבי יוחנן הוא דאמר אין הלכה. ס'איז מסתבר, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, אז רבי יוחנן דער וואס האט געזאגט ניין, אין הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה. די הלכה איז אז מצוה פריה ורביה איז נאר געגעבן געווארן פאר די מאן. און לאמיר דיר דערציילן א מעשה, און פון די מעשה וועסטו דאס קלאר זען. די מעשה גייט אזוי, דיתיב רבי אבהו, רבי אבהו איז געזעסן אין בית מדרש, וקאמר משמיה דרבי יוחנן הלכה. ער האט געזאגט משמיה דרבי יוחנן, די הלכה איז ווי רבי יוחנן בן ברוקה. זאלסטו וויסן די מצוה פון פריה ורביה ליגט סיי אויפן מאן און סיי אויפן פרוי. אזוי זאגט רבי אבהו בשם רבי יוחנן. יעצט למעשה, ואהדרינהו רב אמי ורב אסי לאפייהו, רב אמי מיט רב אסי געבן זיך א דריי אויס צו אים, און זיי קוקן אן רבי אבהו, וואס? דו זאגסט אז רבי יוחנן האלט די הלכה איז ווי רבי יוחנן בן ברוקה? די מצוה ליגט אויף ביידע? וואס עפעס? ס'איז א טעות. דו זאגסט עס פאלש. למעשה זיי האבן נישט געהערט קיין ווארט. אלעס וואס זיי האבן געטון איז געבן אזא dirty look, כ'ווייס נישט ווייל א dirty look, ס'הייסט זיי האבן געבן אנגעקוקט אזוי און געזאגט כאילו, ניין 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 ס'זאגט נישט ריכטיג וואס דו זאגסט דא, דו מאכסט דא א טעות. און דא האט זיך עס געענדיגט. וואס הייסט ער האט פארשטאנען זאלסטו וויסן, רבי יוחנן האט קיינמאל נישט געזאגט אזא זאך, רבי יוחנן פארקערט, ער האלט נישט ווי רבי יוחנן בן ברוקה, ער האלט אז די מצוה פון פריה ורביה, דאס איז נאר געגעבן געווארן פאר די מאן און נישט פאר די פרוי. און אויב אזוי גלייך זעה איך פון דא, די פאקט וואס רב אמי מיט רב אסי זיי דרייען זיך אויס און זיי זאגן זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, רבי יוחנן האלט נישט ווי רבי יוחנן בן ברוקה, זעה איך דא זייער קלאר אז דאס איז טאקע געווען זיין מהלך. איז למעשה ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס דערציילן די מעשה מיט אביסל א קליינע שינוי, אז ס'נישט געווען רבי אבהו וואס האט עס געזאגט אין בית מדרש, נאר רבי חייא בר אבא אמר. רבי חייא בר אבא האט זיך געגעבן א רוף אן, הלכה פון רבי יוחנן, זאלסט וויסן רבי יוחנן האלט ווי רבי יוחנן בן ברוקה, די מצוה ליגט סיי אויף מאן אויף סיי אויף פרוי. יעצט ואהדרינהו רב אמי ורב אסי לאפייהו זיי האבן זיך אויסגעדרייט זאגן ניין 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 דו מאכסט דא א טעות, רבי יוחנן האלט נישט ווי רבי יוחנן בן ברוקה, ער האלט זאלסטו וויסן די מצוה פון פריה ורביה, דאס איז נאר געגעבן פאר די מאן און נישט געגעבן פאר די פרוי. איז ווייטער זעה איך פון דא, וואס איז שיטת רבי יוחנן? אוודאי אז די הלכה איז נישט ווי רבי יוחנן בן ברוקה. סאו טאמער איינער געזאגט זאלסטו וויסן הלכה איז יא ווי רבי יוחנן בן ברוקה, אוודאי מוז דאס זיין שיטת רבי יהושע. איז למעשה, די גמרא צייכנט צו, אז אמר רב פפא, רב פפא זאגט אונז, לאמיר פשוט אריינגיין אין די פרטים פון די מעשה. בשלמא למאן דאמר רבי אבהו אמרה, בשלמא לפי די ערשטע גירסא אין די מעשה, אז רבי אבהו האט זיך ערשט אנגערופן, שפעטער רב אמי מיט רב אסי correct ן אים, פארשטיי איך זייער גוט זיי דרייען זיך אויס און זיי זאגן גארנישט, משום כבוד בית קיסר, ווייל ער איז דאך געווען נאנט צום קייסער, ער איז געווען עפעס א הויכע פאסטן, און וועגן דעם לא אמרי ליה ולא מידי, האבן זיי גארנישט געוואלט זאגן מפני כבודו, האבן זיי נישט געוואלט זאגן אה דו מאכסט דא א טעות, האבן זיי פשוט אויסגעדרייט זאגט דו זאגסט דא א טעות כאילו, מיטן בליק אליינס האט ער שוין פארשטאנען. דאך זאגט רב פפא אלא למאן דאמר רב חייא בר אבא אמרה, נאר לפי די מאן וואס האט געהאלטן אז רב חייא בר אבא איז דער וואס האט עס געזאגט, און אויב אזוי איין מינוט, רב אמי מיט רב אסי זאגן אים גארנישט זיי דרייען זיך נאר אויס, לימרו ליה זאלן זיי קלאר זאגן, לא אמר רבי יוחנן הכי האט קיינמאל נישט געזאגט אזא סארט זאך. און פאר דעם פרעג איך דיין מינוט, פארוואס האבן זיי גארנישט געזאגט? נישט אז ער פרעגט אפ די מעשה, און נישט אז ער זאגט קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון דארטן, נאר כ'וואונדער זיך פשוט, פארוואס האט ער גארנישט געזאגט? לפי די ערשטע גירסא פארשטיי איך עס, לפי די צווייטע פארשטיי איך נישט באמת פארוואס. נאר פרעגט די גמרא, מאי הוה עלה? למעשה די גאנצע צוויי מעשות, זעסט דאך ווי רב פפא האט געפרעגט, עפעס א קנייטש פעלט דא אינעווייניג. פארוואס האט ער זיך נאר אויסגעדרייט? קען זיין די גאנצע מעשה אביסל אנדערש דארף מען פארשטיין. פארדעם לאמיר זעהן מאי הוה עלה. אפשר זעה איך נאך עפעס א מקור צו רבי יוחנן, וואס איז זיין שיטה פון עפעס א צווייטע מעשה, א ברייתא, עפעס. און אויף דעם זאגט די גמרא יא, תא שמע, לאמיר דערציילן א מעשה. דאמר רב אחא בר חנינא אמר רבי אבהו אמר רב אסי, עובדא הוה קמיה דרבי יוחנן, בכנישתא דקיסריה. ס'איז געווען א מעשה וואס איז געקומען פאר רבי יוחנן אין א בית מדרש דארט אין קיסריה. און יעצט די פרוי האט געבעטן פון איר מאן, איך דארף האבן א גט פון דיך, איך האב נישט קיין קינדער פון דיך, ס'זעט אויס דו קענסט נישט האבן קיין קינדער, און מילא איך וויל האבן א גט, איך וויל יא האבן קינדער. און נאך מער ווי דאס, זי האט פארלאנגט א כתובה. ואמר, און יעצט האט רבי יוחנן טאקע גע'פסק'נט, יוציא ויתן כתובה, יא, מען דארף זיך גיין גט'ן, און נאך זי באקומט א כתובה דערצו אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ואי סלקא דעתך למיפקדה, אויב זאגסטו מיר אז זי האט נישט קיין מצוה צו האבן קינדער, כתובה מאי עבידתה, פארוואס זאל זי באקומען א כתובה? און פאר דעם טענה'ט די גמרא, בשלמא אויב טאקע זי האט א מצוה, יא דו האסט א מצוה פון קיום מצות פריה ורביה, זאגט זי פאר איר מאן איין מינוט, דו ביסט נישט איינער וואס קען מיר דאס fulfill ן, איך האב די מצוה, דו קענסט נישט האבן קינדער, ביסטו דאך דער שולדיגער, אויב אזוי קומט זיך מיר א כתובה. אויב אבער זי האט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה, קומט זי יעצט טענה'ן געב מיר א כתובה, פארוואס? ווייל דו ווילסט גיין חתונה האבן צו א צווייטן? נו גיי צו א צווייטן, וואס האסטו מיט מיך איינגעלייגט? די הלכה איז דאך אייביג ווען די פרוי זי איז דער וואס פארלאנגט א גט, באקומט זי נישט קיין כתובה. איז אויב פארלאנגט זי עס ווייל זי זאגט יא דו מאן דו פעלסט, נו אויב אזוי קומט זיך זי א כתובה ווייל ער איז דער וואס איז שולדיג. אויב אבער זי סתם זי וויל ארויסגיין וואס ווייל ס'געפעלט זי נישט ווייל זי האט, ניין, באקומט נישט קיין כתובה. so די פאקט וואס רבי יוחנן געפסקנט זי באקומט יא א כתובה, פשט איז אז ער האט געלערנט זאלסטו וויסן זי האט א מצוה פון פריה ורביה, און אויב אזוי פארשטיי איך עס זייער גוט okay זי האט א מצוה, קומט זיך זי א כתובה. נו על כל פנים איז דאך זייער קלאר אז רבי יוחנן געהאלטן ווי רבי יוחנן בן ברוקה אז א פרוי האט אויך די מצוה פון פריה ורביה. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן ניין ס'איז בכלל נישט קיין ראיה פון די מעשה. דילמא בבאה מחמת טענה. דו ווייסט פארוואס קומט זיך זי א כתובה? אויף א זייטיגע סיבה. און לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין. כי ההיא דאתיא לקמיה דרב אמי, ווי א פרוי וואס איז געקומען פאר רב אסי, אמרה ליה זי זאגט צו אים, קוק אהער, מיין מאן קען נישט האבן קיין קינדער, אונז האבן שוין געוואוינט יארן לאנג צוזאמען, אונז האבן נישט קיין קינדער, מען וויל זיך יעצט גיין גט'ן, און הב לי כתובה, איך בעט דיך, פארשאף איך זאל באקומען די כתובה פון מיין מאן. איז אמר ליה, אמר לה האט ער געזאגט צו דער פרוי, זיל, לא מיפקדת, דו האסט נישט קיין מצוה, דו קענסט גיין חתונה צו א צווייטן, דו פארלאנגסט א גט געזונטערהייט, אבער דו גייסט נישט באקומען קיין כתובה, וואס זאלסטו באקומען א כתובה? דו האסט נישט קיין חיוב, דו האסט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה, און אויב אזוי לאז אפ די כתובה, דו פארלאנגסט די גט, אויב אזוי באקומסטו נישט קיין כתובה. אמרה ליה, זי האט געזאגט צו רב אמי, ניין, זאגט ער אזוי. מסיבה דילה, מאי תהוה עלה דהך איתתא, כאילו אין די עלטער פון די פרוי, זי רעדט אויף זיך אליינס, כאילו ווען איך וועל ווערן אלט, וואס וועט זיין מיט מיך? וואס, איך וועל בלייבן עפעס אליינס, אן א קינדער? ווער וועט מיר העלפן? אין אנדערע ווערטער זאגט זי, איך דארף האבן קינדער נישט ווייל איך דארף מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה, פשוט פראקטיש איך גיי ווערן עלטער, ווער גייט מיר העלפן, ווער גייט מיר support ן? איך האב נישט קיין קינדער. און ממילא בעט זי, דו ווייסט וואס איך וויל האבן קינדער איז פשוט כדי צו קענען אנגיין מיט מיין לעבן. כדי איך ווערן עלטער זאל איך קענען זיך אן עצה געבן, און ממילא איז דאס ווייטער נישט א זאך וואס איך דארף האבן ווייל איך האב א מצוה, איך האב נישט קיין מצוה, דאס ביסטו גערעכט, אבער איך וויל עס האבן ווייל איך דארף עס האבן פאר מיך, ס'איז א זאך וואס א מענטש דארף האבן, און ווייטער מיין מאן פעלט מיך ער קען עס נישט טון פאר מיך, איז ער דער וואס פעלט, אז ער איז דער וואס פעלט דארף מיר געבן א כתובה. און נאר מיין רבי האט מיר טאקע געזאגט יא זי גערעכט, כי הא ודאי כפינן, יא, ביסט גערעכט טאקע אין אזא פאל צווינגט מען אים טאקע יא ער דארף טאקע געבן א כתובה. זעה איך דא אפילו ווען מען האט נישט קיין חיוב פון מצוות פריה ורביה, נאך אלץ איז דא א חיוב פאר די מאן צו געבן א כתובה. זאגט די גמרא נאך א מעשה, ההיא דאתיא לקמיה דרב נחמן, א פרוי וואס קומט פאר רב נחמן, און ווייטער די זעלבע טענה, זי וויל האבן א גט פון איר מאן, ער, זיי האבן נישט קיין קינדער, אבער א כתובה וויל זי נישט געבן, אמר לה האט ער געזאגט צו זי, איין מינוט, לא מיפקדת, דו האסט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה, און אויב אזוי ווי קענסטו באקומען א כתובה, דו ווילסט האבן א גט, געזונטהייט, אבער קיין כתובה באקומסטו נישט. אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, לא בעיא הך איתתא, די פרוי דארף נישט האבן חוטרא לידה, א שטעקן אין איר האנט, ומרא לקברה און איינער וואס קען זי העלפן וואס מ'זאל זי שפעטער באגראבן. אין אנדערע ווערטער, כ'וועל ווערן עלטער, ווער וועט מיר צוהעלפן? ווער וועט מיך באגראבן? יא, מיין מאן, ער וועט שוין זיין א אלטער מענטש ביז דעמאלס, איך וועל נישט האבן קיין קינדער, כ'וועל זיין אין צרות. און מילא זאגט זי, איך דארף נישט האבן א מצוות פריה ורביה, ביסט גערעכט, אבער איך דארף האבן ווייל א מענטש דארף האבן. און אויב אזוי, ווייטער מיין מאן פעלט מיך אין דעם, איז דאס זיין שולד, אז ס'איז זיין שולד, אויב אזוי קומט זיך מיר א כתובה. און אמר האט ר' נחמן טאקע געזאגט, ער איז זי גערעכט, כי הא ודאי כפינן אזא פאל אוודאי צווינגט מען. איז ווייטער זאגט די גמרא זעסטו דאך פון דא אז ס'איז דא אזא מציאות אפילו אן א מצוות פריה ורביה באקומט זי נאך אלץ א כתובה. און פאר דעם לאמיר צוריק גיין צו די ארגינעלע מעשה. דו האסט געוואלט ברענגען א מעשה פון רבי יוחנן וואס רבי יוחנן זאגט פאר די פרוי דו באקומסט א כתובה. נו פארוואס האט ער געזאגט באקומסט א כתובה? האט די גמרא פארשטאנען אה ווייל ער געהאלטן ס'איז דא א מצוות פריה ורביה, ער פעלט זי אויב אזוי דארף זי באקומען א כתובה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז בכלל נישט קיין ראיה פון יענע מעשה. לעולם האלט ער זאלסטו וויסן ווי מ'האט פריער געזען די אנדערע צוויי מעשות, נישט דא קיין מצוה פון פריה ורביה פאר די פרוי. איי פארוואס דא באקומט זי א כתובה? תירוץ איז ווייל זי איז געקומען מיט עפעס א געהעריגע טענה, א גערעכטע טענה האט זי באקומט זי א כתובה. און פון דעם למעשה ווי מ'איז געבליבן אויף דעם מינוט, איז לכאורה משמע טאקע אז רבי יוחנן האט געהאלטן זאלסטו וויסן רבי יוחנן מברוקא ניין איך האלט נישט ווי אים, די הלכה איז אז נאר די מאן האט די מצוה די פרוי האט נישט אזא מצוה. אויף דעם דערציילט די גמרא יעצט אז יהודה וחזקיה תאומים הוו, יהודה מיט חזקיה ווען צוויי ברידער זענען געווען twins, אחד נגמרה צורתו לסוף תשעה, איינער בשעת איז געווען געבוירן איז ערשט געווארן גרייט צורתו לסוף תשעה, ואחד נגמרה צורתו לתחילת שבעה. יעצט יהודה'ס די מאמע איז געווען דביתהו דרב חייא, זי איז געווען די פרוי פון רב חייא. יעצט הוה לה צער אלידה, זי האט געהאט מורא'דיגע שמערצן ווען זי האט געהאט איר קינדער, היות זי האט טאקע געהאט twins, איז דאס געווען א גאר א שטארקע שמערץ פאר זי. איז וואס זי געטון איז, שניא מלא זי געטוישט איר קליידער, ואתיא לקמיה דרב חייא, און זי קומט פאר איר מאן רב חייא, און אמרה, זי פרעגט אים, כאילו די מאן, ער האט נישט באמערקט דאס זיין אייגענע פרוי, און זי פרעגט אים, איתתא מיפקדה אפריה ורביה, א פרוי, זי האט די מצוה פון פריה ורביה, כאילו איך בין מחיוב צו האבן נאך קינדער? אמר לה האט ער געזאגט צו זי, ניין, לא, ס'איז נישט א מצוה פון א פרוי, ס'איז די מצוה פון א מאן. אזלא איז זי געגאנגען, אשתייא סמא דעקרתא האט זי געטרינקען עפעס אזא סם וואס מאכט זי זאל ווערן א עקרה, און דורך דעם האט זי געוואוסט אה, פון יעצט און ווייטער וועל איך שוין נישט האבן קיין קינדער. לסוף איגלאי מילתא, צום סוף האט איר מאן רב חייא דאס אויסגעפונען. אמר לה האט ער געזאגט צו זי, איקרי ילדת לי חדא כרסא אחריתא, הלוואי ווען איך וואלט געהאט נאכאמאל איין set פון קינדער. יעצט ווי מיר זעהן יעצט אין א מינוט, זי האט נאר געהאט twins, האט זי געזאגט אוי וויי וואס האסטו דא געטון, הלוואי איך וואלט געהאט נאכאמאל נאך א set פון יונגלעך. יעצט ווי זעה איך דא וואס די לשון דארטן פון כרסא, זאגט די גמרא דאמר מר, יהודה וחזקיה אחי, דאס איז געווען איין set אוו twins, שפעטער האבן זיי געהאט נאך א set פון twins, פזי וטביה אחוות אחוות איז געווען שוועסטערס. און פון דעם זעה איך פון דארטן האט זי געזאגט אה עס איז מיר צופיל, איז זי געקומען פאר רב חייא, זי האט אים געפרעגט, כאילו זי האט זיך פארשטעלטערהייט געפרעגט, איך בין מחיוב מצוות פריה ורביה? האט ער געזאגט ניין, זי האט געזאגט אה, האט זי געטראכט okay פיין, זי איז ארויסגעגאנגען, זי גייט טרינקען ווייל איך האב דאך מיין נישט די מצוה, אבער למעשה האט אים דאס געשטערט. און די גמרא ענדיגט צו, למעשה זעה איך דא פון אלע מעשות, לכאורה די פרוי זי האט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה, און אויף דעם פרעגט דאס, פרעגט די גמרא ולא מיפקדה וואס, ס'איז טאקע אזוי, זי האט נישט קיין חיוב, נאר די מאן האט א חיוב, והאמר רב אחא בר קטינא, רב אחא בר רב קטינא האט דאך געזאגט אמר רבי יצחק, מעשה באשה אחת שחצי שפחה וחצי בת חורין, געווען א פרוי וואס איז געווען א חצי שפחה וחצי בת חורין, וכפו את רבה ועשאה בת חורין, און מ'האט געצווינגען דעם האר, דו האסט דאך נאך למעשה דעם חלק פון שפחה, זיי זי משחרר פארשיק זי. סאו די גמרא האט פארשטאנען אז די סיבה איז ווייל אזא פרוי היות זי איז חצי חצי קען זי נישט חתונה האבן מיט א עבד און נישט חתונה האבן מיט א איד, און מילא איך זארג זיך די פרוי האט דאך א מצוה פון פריה ורביה, און אויב אזוי ווי קענסטו זי לאזן שטעקן, האט מען אים געצווינגען זיי משחרר די פרוי. זאגט די גמרא זעהסט דאך קלאר פון די מעשה אז א פרוי האט יא א חיוב פון פריה ורביה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק, מנהג הפקר נהגו בה, דו ווייסט פארוואס מען האט זי געצווינגען? דאס איז נאר געווען ווייל זי, די פרוי, זי האט זיך געהאלטן אזוי אויסגעשפילט, און זי האט געזען איין מינוט, איך שטיי כך מכאן כך מכאן, האט זי אנגעהויבן צו וואוינען מיט סתם מענער, סתם געמאכט עבירות, און פון דעם האט מען געזען עס קומט דא אויס מורא'דיגע תקלה, מען געגאנגען צום האר געזאגט האלא, פארשיק די פרוי, ווייל די תקלות דארפן דא אויפהערן. אבער מיט מצוות פריה ורביה האט זיך גארנישט איינגעלייגט, און פאר דעם ווייטער גייען מיר טאקע מיט דעם מהלך, זאלסטו וויסן, די מצוה פון פריה ורביה דאס איז נאר געבן די מצוה פאר די פרוי, דאס איז נישט קיין מצוה, נאר sorry נאר א מצוה פאר די מאן, מיטן פרוי האט עס גארנישט איינגעלייגט, און פאר דעם טאקע די ערשטע דין, די ערשטע שיטה פון די משנה איז טאקע האיש מצווה על פריה ורביה, אבל לא האשה, און דאס איז טאקע די הלכה.